Manipur Police Control Room degi thadorok cherol amada hauki bapung kun mari asida mafam khara nomai kapagi thodo khara thokrabsu mapung oina security force na laksinduna thambangam ki hari security force na chinga masung tamda thibu humbagi thabok chathabada Kangpokpi district amasung Bishnupur district ki Dampi Chingda yamnaba Khutsu Khutlai ka Phagatkhre ni hari tha asi ki tarani thoida Kangpokpi district ta improvised projectile launcher ahom improvised grenade launcher Amadi tha asi ki tara humdoida Kangpokpi district ta magazine yauna 9mm UZ submachine gun ama 9mm live round nipan magazine yauna .32 pistol ama hand grenade ani HEWP smoke grenade ani 27 detonator ani amasung tha sigi taramarida Kangpokpi district ta .303 rifle ama 12-inch single bore barrel gun ani improvised projectiles launcher ama improvised mortar ama number .36 HE hand grenade taru 12-inch mortar round ani improvised mortar round ani 3 kg improvised explosive device ama 9mm ball live round mari 5.56 mm incest live round ama 7.62 CTN ama 7.62 mm fire case humbudrain toy 5.56 mm fire case nifumanga 2-inch mortar carrying case ani Amadi Bishnupur district ki Dampi hilda tha asigi tara marida modified 6-inch mortar tube ani live pompi round tara mathoy fired pompi case tara magazine galonyana 7.62 mm SLR Amadi 7.62 live round mari 7.62 MT case tara mathoy 9 mm pistol ama 12 bore single barrel ani detonator yaudaba number 36 HE hand grenade ani Chinese hand grenade ama WP smoke grenade ama charger yauna WT set taruk security force na Phagatkhre hari tha sigi tara humdoida Imphal East ki 5th IRB Chingarel da nongmai lakpaki thogdoka mari leinana Manipur Police na miyoi taruk Phagatkhre loinana judicial magistrate ta puthoklaba matung remand lauthakre hari tha sigi tara humdoida MPTC pangaida hingsa yauba Miyamgi mob control taunaba hotnabada miyoi ama laikhidabaga loinana miyoi ahum asok apan nangkri hari tha sigi tara humdoida Kamjong district ki Kasong Khulen police station na konba namli market ta UNLF ke gi kadar ama security force na faraba matung police na case ama register tawduna makha taba investigation hawkri hari National Highway 37 amadi National Highway 2 da lamda masigi tangai fadaba nomada changdaba yadraba potlam pubagari chaniga kunmari amasung Chamaga marfudраin toy hariba lambi asida apanba yauduna pusilaki makha tana poche pusilangna ba khudung thinga eba mafum kaya dasu security force na akanba section tharang lokhatki Manipur ki district pumna makta pamdaba thodok thoktana bagi damak puna checkpoint chamaga nifuda achat awok sing check tawbada chingna ba ching amasung tamda puna miyoi chamaga marfudrama pan phagatuna wahang phang chathaki hari miyamna simjin sajin ba video amadi ananba pawda thajabiganu amasung achumba asengba I paw khangbining labasu mobile number 9233522822 da call to biraktuna khangbiraba yagani loinana lakhiba Khutsu Khutlai singsu athuma matamda manakna pa police station natraga lenga ki security ki miyo shingda sinabiu hainasu Manipur Police Control Room na thadorok cherol amada hari